Interdum ubi aestas est et agricolae in agris laborant, discipuli in scala manere non cupiunt. Diu ex fenestris silvam spectant. Post scolum est aqua, et ibi pueri et puellae esse cupiunt. Carolus et Cassius tabernaculam habent, sed hoc est domi. Mox tabernaculum eret in Silva. Tabernaculum est praemium quod hi pueri multas horas aquam ad agricolas portabant. Heri vesperi Carolus et Cassius domum non ierunt, ad aquam ierunt. Diu ibi manserunt. Multum de tabernaculo de horis gratis aestatis dixerunt. Post unam horam magistra hoc dixit, boni pueri domum eunt, sed mali pueri post scolum in aqua manent. Magistra sola in oppidum iit. Non erat laeta, non saltavit. In tectis puerorum matres erant miserae. Diu pueros expectaverunt, sed filios suos non viderunt. Ubi est filius meus, dixit mater Caroli. Maesta erat et Diu lacrimabat. Horae erant longae, quod puerum expectabat. Mox Carolum vocavit. Diu vocabat. Maria, soror Caroli, sola domum id. Ubi est frater tuus, dixit mater? Cum Cassio ad aquam id, respondit puella. Mater domo id, et ubi janua pecti clausa erat, puerum vocavit. Carole, Carole, Diu mater vocabat. Nunc pueris sunt in Silva, nox est, et luna est obscura. Viam non vident, maesti sunt et lacrimant. Mater quoque lacrimat? Mater quoque lacrimat, quod filium suum non videt? Matre meam videre cupio, dicit Carolus. Mater ad Silvam ambulat. Mox pueros videt et vacat. Nunc pueri non sunt maesti, et non lacrimant, quod matram Caroli vident. Laeti sunt et saltant. Nunc vesperi pueri post scolum non manent.